Oiga, lo que ha sucedido en Puebla en las últimas horas, una explosión que ha dejado un saldo fatal. La Secretaría General de Gobierno confirmó la muerte de 12 personas por la explosión de un polvorín en la comunidad de San Isidro, en el municipio de Chilchotla. Esto ocurrió anoche mientras se realizaban los preparativos de la fiesta parroquial que inicia el próximo 15 de mayo. Un grupo de personas convivía dentro de la casa donde se almacenaba el material pirotécnico cuando un cohete lanzado desde el exterior ocasionó la explosión. 9 personas murieron en el lugar y 3 más mientras recibían atención médica. Además, se reportaron 30 heridos.